Channel Ensera enggau Jerita Tuai ditusun sereta dikeluarka Richard Tias anak Changgan. Tabi menyadi, selamat pagi lalu selamat betemu baru ngagai bala kita ke bisi ngelawa channel aku lalu kita ke endang enda pungkang enda langkang nang semampai nitih ke ensera junau semalau lemai tu ba channel youtube Richard Tias Anak Changgan. Nya alai aku meri terima kasih ngagai bala kita laban semampai nyukung semakai semampai mandung aku dalam aku neruska ensera enggau jerita tuai kitai. Nunda ke semaya aku menyadi aku deka nusun ensera junau tu kujung ke agi iya nya ba tusun ke lapan minggu tu. Huh. Selamat pagi ngagai bala kita tentu kita bisi nya baru dani. Aku nemu laban tu ujung minggu kena ke hari minggu. Tang aku segi tumu dani menyadi laban aku segi nitih ke semaya ka ngemai kita tusun junau tusun sera junau ba kelapan minggu tu. Ngambi ke aku enda betangguh nya alai aku lalu nyambung ensera tu kujung ke agi. Ingat kita dini endo aku ninggal kita ba tusun ketujuh. Nya. Aku ninggal kita ba tusun ketujuh ba senentang junau ke dirara orang dalam lubang batu. Enda ngasuh nengah jalai kiba. Tang iya asuh orang nikal nengah jalai ke kanan. Meda nya munyi nya, dia junau ku kita mending ke iya. Ti orang endang ngasuh. Anang ga nengah nya. Ukai tau dek main nya. Mati gasak pia ku iya dalam runding iya taja iya agi nembiak meh nya. Aa nikal tudah junau ku kita. Iya nikal baru ke pun jalai. Iya niti ngagai jalai ke mua ari kanan. Aa da titi iya nya ku kita jalai nya. Nya meh sekumbang iya ke nitih jalai nya ku kita laban jalai nya chukup petang. Tang laban mata iya ulih meda malam. Begadai-gadai mih iya. Perati, perati, perati ke endur nya ku kita. Empai mega tak bangat lama udah iya bejalai. Nya mih iya lalu ninga utai tak duru-duru ku kita. Ari ujung nyin. Nya dalam ati alu nelai diri empu, nama enda tu lagi kini. Pia ku ati iya. Nya meh iya ku nuan. Nguji nguji belalai iya nyelepak ke diri empu ba batu nya dia. Mayuh deh ku kita ninga ba batu-batu geru-geru batu dalam lubang nya deh. Sigi bisi. Nguji iya bejala belalai. Tang meh. Laban utai nya ke tap duru dinga iya ngelaju-laju nya enda sempat tudah nyelit kediri empu ba batu nya meh utai ke duru-duru nyuku kita tak nyedul nyut pantup ba iya kita tembung seduai iya. Nya meh tudah junau nyut pelanting ketisi umba iya ke segi agi mit. Nya meh malik iya ngagai utai ke nuju iya nya ku kita. Nya meh tusah kitai ne kedih laban utai nya ke petang. Nya meh utai ke nuju iya nya tadi. Nya dinga iya mengkakai. Nasepi dei ku meh ne nyamai-nyamai nuju junau. Taja junau nya agi mit kita junau nya nya pelanting junau tisi dinding batu. Nya meh alu bejaku utai nya ngagai junau. Ndai mata deh junau jual ti engka engka nya pia menti dia baka maya ke diatu ne bakih. Suba lebuh orang ke nadai bejual-jual. Tang aku ke nyebut nya baka nya enda ngawa ensera diri empu. Nadai orang nganu ne baka iya. Nadai mata deh nya Junau enda meda aku. Ngachau pejalai aku. Ku utai nya ngagai iya. Nemu kita nama iya nya keh. Jelu kijang. Belanda duru-duru. Ngempuh tudah Junau ke benung bejalai ka belalai ba lubang batu. Laban Junau ke nemu bejaku enggau bala jelu endang teh munyi ke dipadah ke ku ari pun suba. Nya meh jelu nya ngumbai Junau nadai leka mata. Ti semama baka kitai ke diatu ku dei pama anak kitai ne buka anak ke dei. Bini tua duduk teduduk ku dei mata jual. Pia ku jaku. Tang ba ensera tu dini kitai ka nyadi nyebut mata ne junau jual. Enda pia iya. Nya meh junau nyaut iya. Eh kati ko ku ka nyadi meda dei di belanda ngelaju nya. Nadai meda aku medi. Nah aku deh nuju di ukai aku ke nuju di. Ku junau ke nyaut eme nya. Ni. Nemu enda duai besaut pangan diri. Nya men ninga Junau ke nyaut munyi nya dia Kijang nanya lalu nanya nya nanya iya. Nai Junau. Iya lapa nuan kitu dah. Tu ukai menua nuan ukai pejalai nuan patut nengah tu. Dah nya nyaut ke Junau baru. Iya enti ukai nengah tu jalai aku nengah kiba enggai ga nyadi nengah kanan enda ga tau ni jalai ke tengah aku dah. Ku iya nganu jelu kijang nya ku kita. Nya meninga ke munyi nya, kijang nyaut iya baru. Junau. Ku enggai enda madah ke dik Junau. Enti di nengah jalai tu, bisi utai deka temu dik. Merinsa di ila ti di nengah jalai tu. Enti enda merinsa mati meri nengah jalai tu. Ku Kijang nya nganu iya. Ninga nya munyi nya nya bejunau. Ngeru pala junau. Tengah jalai kiba enggai nyadi, tengah jalai kanan enggai nyadi. Ni jalai ka nyadi, ni jalai ke ulih ditengah. Pia deh ku iya. Nya meh Kijang nya udah udah nya lalu bejaku enggau iya baru. Aram junau. Tu belakang ku tepan deh. Kapa dikiruh ka nengah jalai tu. Tua pulai ke terimpu baru. Pia deh ko Junau tu ah ko Kijang lawa Junau. Nya meh Junau nyaut Kijang nya. Eh. Nah alai meh deh mupuk. Aku ninggal ke terimpu ditu dulu. Ti deka mupuk engka deh berumban. Nya meh deh nyeduju ke aku. Pia deh ko jaku Junau ko kita. Engka junau agi ka pepedis ati. Ha, ke nya iya. Nya alai lengka kitai dulu tudah junau ba lubang batu nya, kitai enda nemu ni jalai ke dipilih laban sama enda tau retengah. Tengah jalai kiba, bisi antu bejaku enda tau ngasuh enda ngasuh nengah jalai nya. Tengah jalai kanan pen bisi kijang madah anang nengah jalai nya. Tang kijang nadai madah ke iya mati ti nengah jalai nya enda enda ga nya lalu nyentuk jaku kijang nya. Nya, pia ku iya ni metengah iya lagi. Nya alai udah tu kitai ngenang tudah nama nya rantai ke ngabas pun semaya iya mulai ke diri empu ku kita peninga. Sepengudah iya ke meda pun semaya ke tanam nya bebungai iya lalu nyebut Jaku media gaga andal ati iya ku kita. Engka meh pun semaya nya ulih mandang ulih madah ke iya anak iya runai agi idup. Nya meh tuju nya. Meda nya bekenya rantai lalu mulai kediri empu kita pelanda iya mulai kediri empu mai pengelantang mai pengandal ati ngagai bini iya. Taja pen utai tu empai nyata nadai tubuh runai dipeda nadai jaku runai didinga. Tang pengandal dalam ati pengarap dalam ati endang semampai bisi. Enda patut pun semaya tu bula. Pia deh ku jaku rantai meh nya. Nya meh tudah rantai ku kita. Amat te nyu pe pelanda. Kai semuti pelanda uduh ai bansa nya tam rejuk gaya pelanda iya ku kita. Ni naka pengelengkas pengelaju iya meh belanda meh nya. Ka madah ke berita nya ngagai bini iya. chemenda ke rumah din. Lantang ati aku kita. Aaa sekumbang ke niti jalai nya nang nadai berasai kaki iya lalu datai ba tengah laman rumah panjai sida iya. Datai iya din nadai na orang ke nanya iya maya nya nadai disaut iya magang-magang. Bala sida ke nembiak mit nanya pulai ari ni aki? Ku sekeda. Pulai ari ni aya? Ku sekeda mega. Sida ke tuai munyi nya, Ari ni tadi bakih? Nadai disaut iya memagang. Nyun sulun iya mansa orang, ku kita. Nya bala orang bukai ke meda meh nya alit amat ati. Mansa ruai tu rumah Meling. Tu rumah Meling meh nya benung nama nya ngerewut rutan ka ngaga lanji, ku jaku. Nanya iya, Neh nama pejalai nun bangat sulun ngerumban nya digat? Ku tu rumah Meling meh nya nanya iya. Enda ada saut iya. Hii nadai mening ki iya ku kita. Nya meh anang nanya iya meh nya. Endi ku iya meh. Pama ngumba iya kitai rantai tu apai runai tu neh kedeh. Nadai dikibuh ke iya orang. Uhh. Aa udah nya datai da bilik ku kita. Iya lalu berumban negu tubuh indai Runai laban indai Runai gali enda dapat ninduk kediri meh nya. Wai. Wai. Enda pun ke semaya bula ketua wai. Agi idup anak tua Runai. Ninga nya munyi nya nya mih indai Runai. Aa nya lalu engkuda angkat nuduk ke diri empu kita ninga apai Runai jaku munyi nya nih. Aa tekenyit iya. Nih amat enu wai. Amat nah. Enda layu pun semaya. Anang ke nya ka layu. Nyu bebungai nya ku ke nuan wai. Nya gerunung kaki endu agi meh nya. Manah amat panggai ba dan nya. Anang ke dan nya ka mati. Nyuluh. Nyulur daun manah amat. Enda patut bula nya. Pia de ko Apai Runai nyaut indai Runai maya nya nyega lantang ati indai Runai ku kita gaga amat chukup gaga ninga berita ke debai Apai Runai maya nya. Nya meh Apai Runai ku kita. Nadai ulih ditimbang ati iya enda nemu nama utai ke ka dikereja meh nya. Em. Ngena pengelantang ati nya ku kita iya lalu niki ke sadau kin. Enda niki ke sadau kita iya lalu ngambi tawak sigi. Al dambi tawak nya kita iya nurun baru. Nya nih. Nyu baka orang gila iya ku kita. Iya empu pen enda ngadang. Pengawa iya ke baka nya, kitai enda nemu. Ah, pansut iya keruai ku kita ngemai tawak nya ada da pangkung iya. Teterantang ka ketawak ba ruai iya. Enda puas ati iya ba ruai iya ku kita nyau iya ngesetak kulu kin keterantang ke tawak semua kulu kin titi magang rumah panjai umbas iya manjai rumah panjai sida iya ku nuan. Udah tembu iya nerantang ke tawak kulu kin nyekili kin gaya nerantang ke tawak ku kita. Nya meh semua sida serumah panjai tekenyit magang-magang semua sepintu bilik rumah panjai mayuh nya ngemanjai-manjai nya semua tekenyit magang. Nya meh sida ke berapi oh sapa ke mati sapa ke tusah sapa ke padah tu. Pangkung tawak tu munyi tu enda badu-badu ari tadi. Pia deko sekeda ku kita. Nah. Eii. Macham utai ke nyadi. Tudah rantai ukai nya nemu berunding ku dei. Empa pengaga ati iya. Nya meh enda berasai ngaga pengawa ke baka nya. Tuai rumah meling ke nanya iya tadi ku kita aaa Rengap mulut tu rumah meling lalat ngai tambah agi aja. Meda tudah rantai bepangkung ke tawa ngenyelai-nyelai nya sehari-hari nya, ku kita. Udah iya ke mangkung ke tawa, iya pelalu manjung madah ke orang, Ooh, ku iya idup anak aku. Idup anak aku Runai. Ku iya nganu bala sida iya. Nya meninga iya ke nyebut nama Runai orang bukai pelalu tekepang. Maya nya. Bisi sekeda nya ngaru pala. Bisi sekeda nya berumban kita sida ke indu. Huh? Sida timbung. Sida sayu. Belanda ngagai bilik indai Runai ngumbai Runai ke udah pulai. Ukai mi mi nama nya ukai nya. Enda lama Runai udah mupuk. Kelapan taun udah Runai ninggal ke sida iya. Nadai ditemu berita engka Runai udah dibilik din, pia ku jaku nyau belanda sida nya ke bilik kin. Datai dibilik din nama? Huh. Anang ke tubuh Runai. Nah bulu buk Runai nadai dipeda. Nyai. Ni runai nya ke ung idup ku aya udah pulai udah datai. Ku sekeda ngelawa indai runai ke benung duduk dugau-dugau. Ku kita. Udah nya apai runai ke madah ke runai agi idup. Majak iya bejaku. Enda ibuh ngulit kitai. Aku enda ngulit. Enda ibuh ngulit, aku nemu anak aku agi idup. Ku iya madah ngagai sida serumah, Enda sapa ke ngulit ku deh. Lama ulit udah dibuai orang. Ni alah orang bukai ngulit ngelapan taun. Semina seduai melaki bini iya mengasai ke ulit nya lapan taun. Ke udah nyadi. Orang bukai nyampau nya. Kada enda endua meniga hari orang ngumbai diri empu ngulit. Nya. Ukai nya dipeda bangkai enda temu nya. Nadai penyinu, nyadai penyiru bangkai enda dipeda, enda disenggai, enda dianjung, enda ditumbak. Nya neh buh sebut ke lapan taun. Enda gamal runai orang bisi enda ingat ke. Ukai nya pandak rumah panjai. Kasih amat pai runai maya nya nebak iya. Nya. Nya meh sida serumah ku kita meda utai ke nyuka danja munyi nya. Huh. Ngumbai apai Runai gila. Enda gila deh nya rantai. Nama mimpi di baka nya? Ku sekeda ku kita. Meda pengawa meda ulah baka nya. Mayuh sida serumah ngumbai iya gila udah nya. Kasih amat mu tudah ne bakih. Nya. Nya meh bala bukai ngumbai iya gila. Ketegal lelengau, rindu ke anak iya kelama udah enda pulai nadai temu tunga kumbai udah mati. Dini nemu orang ke udah mati ulih idup baru. Pia ku jaku sekeda. Nya meh bala orang ke enda entu nya manah ati ngelama tu endang ngumbai iya gila magang-magang. Kiruh enggau iya nya. Kapa kiruh enggau iya nya. Anak nadai ulih temu nadai orang kala mati ulih idup pulai baru. Kapa kiruh enggau. Ti ulih tuai rumah. Tunggu enggau nya perunai nya. Bepangkung ketawa nadai nadai tuju nadai guna. Mengemegau kitai serumah ngapa. Enda tau endar tunggu enda tau enda dukum kitai nya. Em sial pengidup kitai gasak ke utai baka nya. Dini ka nyadi ke main-main orang ke udah mati kumbai idup baru. Utai udah diintu kitai serumah. Pia deh ku jaku orang bukai meh nya. Bisi pedis ati deh baka iya, segi baka iya endang pengidup rumah panjai segi baka nya. Bisi mega ke mentas manah ati. Nuku ku utai nya enggau manah-manah. Iya baka ni ku di nemu runai nya agi idup dapai runai. Nadai ga peda nya pulai. Nya, baka ni ku saut nya dah. Perunai enda nemu nyaut sida iya. Enda ati aku meh nemu anak aku agi idup. Akai. Pedih amat iya ka nyaut nya ku deh nya. Ulih deh pechaya deh nya. Ati iya ngumbai anak iya agi idup. Nya. Nya alai menyadi lalu telengka kitai dia dulu ga pengawa sida Apai Runai ke ka betunggu ka behukum ke iya laban ke betabuh. Begendang bepalu ke tawak niti ruai madah ke anak iya agi idup. Kitai ngenang pejalai Junau baru. Ba meda Kijang ke madah kena tau ga nengah jalai kanan. Lama Junau kita duduk runggu-rungguk ba batu nya dia. Dalam ati iya. Bayak ke tau tauka enda, siti ari jalai tu mesti ditengah aku. Ku iya madah. Meda nya baka nya. Iya lalu ari pun baru mulai kediri empu. Ada deludah tepa jari iya ku kita. Ludah ari tempap iya ai liur nya deh. Kini tunga perchik ai liur nya. Kia tunga jalai singkang pia ku jaku iya baik aku idup tauka aku mati. Pia ku Junau nemu endar agi meh nya anu kita kih kala kita ngena chara nya. Huh. Lalu dah tapak jari tempap. Nah ai liur nya merchik kini tunga pemayuh ai merchik. Kia tunga. Ai tempap ai liur nya ku kita. Ni. Huh. Geli berati ke nya. Ti ai liur diri empu endang ngawa ti ai liur orang kah betapak jari bakih. Huh. Enda semaya ku ka nempap nya. Berunding ku dua tiga kali. Meh kitu ku tapa jari dek iya. Ni nempap ai liur aku. Nah. Ti aku. Hei. Kapa aku nya. Tai liur diri empu endang ngawa. Ar tempap ku kita nya mai liur lalu merechik mua ari kiba baru. Ngagai pun ke baru mua ari kiba nya. Ni. Nya mia nyingkang nya ku kita enggau berani. Mati, idup, tauka mati tauka idup aku nengah. Ni ke dipadah ke tuju tu, ku iya. Meh nya. Oh bejalai tudah junau kita nengah mua ari kiba kena dasuh antu madah ke iya mati ti nengah nya. Ni aku nyu tegetap ati ku kita macha tu. Berani amat Junau neh. Orang madah mati nengah jalai nya nang nyengala nyawa entu madah ti di nengah tu Junau deh mati. Mupuk iya ku kita nengah jalai nya. Ar titi iya ku kita jalai nya nadai agi iya ninga utai nya bejaku. Sekali aja ke terubah iya meh utai nya bejaku. Lebuh maya Junau niti jalai nya kita ke mua ari kiba nya, iya endang semampai merati ke utai bela tisi-tisi pejalai iya laban iya nangi. Nya meh pengelama iya ke bejalai, iya ka ngerintas kediri empu ngagai ujung lama agi peda iya tawas agi besenawah utai dujung din ku kita. Aa lama agi nyu besenawah utai ba dujung jalai iya ke nengah lubang batu nya. Apu terang utai din neh. Enda patut aku enda tau enda ngabas nama utai ke nyu terang kin. Nyu baka senawah mata panas, panchar mata panas mua ari ujung nyin peda iya ku kita. Pajak ke iya niti nya kin ka. Nya bedatai ba ujung lubang batu nya ku kita. Nya iya merati ke ba endur nya bisi siti agi menua. Ke enda sebaka enggau menua ke endur sida ke diau ke diatu. Nyelai enda depeda iya menua nya. Babas raya kampung rana. Ukai teman bungai baka ngai seduai indai iya. Ai deh menyadi ba tusun ke lapan tu ku kita iya merani kediri empu nengah jalai ke mua ari kiba ke padah ke orang nya jalai pemati ngagai Junau. Ai deh menyadi nya tiun nya udah ngasuh aku ngeleka kitai dulu. Nya alai Junau udah tetemu ke siti agi menua ke rembus ari lubang batu nya. Tang anang irau, kitai betemu baru ba sambung iya ba tusun ke sembilan. Enggau nya, mupuk dulu aku menyadi kitai ka nemu nama menua ke ditemu Junau nya ba tusun ke sembilan ila. Terima kasih agai kita.